xav kom yuav khoom tsis tag saib nqi, ces ua ntej ntawd koj tau ua hauj lwm txhob saib xuab moos, nyiaj tsis yog poob saum ntuj los. Txoj kev npau suav yog koj tsis tsim ces yuav tsis tshwm sim meej tseeb. Xav kom tau zoo yuav tsum tau muab lub laj lim tswv yim, lub dag lub zog, lub hwv nrog los pauv. Thaum luag pw koj yuav tsum ua, thaum luag ua si koj yuav tsum xyaum, thaum luag tso tseg koj yuav tsum ua siab tawv qhawv tom hniav nkawd mus. Nyob hauv lub qab ntuj khwb no ncaj ncees heev, yog koj xav kom lub neej yav pem suab nyob tau kaj siab lug, tsis muaj kev ntshai, kev txob kev txhawj, kev mob kev nkeeg thiab kev nuj nqis, ces koj yuav tsum tau lees txais lub nra hnyav qhov kev nyuaj hnub no. Tsis muaj ib qho yuav hu hais tias nyob nyob es koj txawm cia li muaj yeej, muaj nyiaj, muaj txiaj, muaj txhua yam, tsuas muaj siav ciaj pauv siav tuag. Siv lub dag lub zog, lub hwv nrog thiab rau siab. Txhob nug hais tias ua cas luag tej yuav khoom ho tsis saib nqi. Koj yuav tsum nug koj tus kheej tias koj puas tau ua hauj lwm tsis nco so, koj puas tau rau siab ntso tsis hnov sab. Yog thaum koj ua tau li no lawm ces koj txawm yuav ntshaw yam twg los koj xam maj yuav tau tsis tag saib nqi. Nco ntsoov nias lub siab follow ua phooj ywg rau Mib Zub es txhua lub tswv yim Mib Zub tso koj thiaj li yuav pom yuav paub nawb.